Wah, Busukun majoho amang ni gelekku, nah toho doho selingkuh. dang tohoi nang parsoduk bolokku. Unang sai marga busi ho. Aka anak SMA pengagodang mengaku sering mangidaho mabuan boru-boru tu sopo-sopotai. Diitip halaki doho di bagas. Unang porseaho di hata-hatani halak. Akka pamola-mola doi asa haru sega rumah tangga tak. Inang bibel pro do patuduhon nang godang rekaman di BCS mudoho takaborua. Salang-salak ko na mau. Dang gorga aku holong ni rohatta. Mabiar doa tutuhani. Dang olo au mardua holong. Sasada hodo na umuli. Kepala desa penga ibahason irapot dan mungkin anggo sotoho jujur majoho hasian. Dang tohoi unang parhatutui. Segaru hope dang sudah tarhona iba selingkuh. Hodo bulaku, hodo bitaku. Sasada hodo di rohaku. Pos maroham diau hasian na lagu. Dang hianataku padatta. Dang lupa au dihatani tu hatta. Gombal do sudah naik. Ngahujaha WA mar sayang-sayang tuh si Melda. Bahkan ikirimi ho gabari hama magom. Janda nama anak 2 IP ngahu interogasi hami. Ngamangaku na sering hamu laut tu lobuni babi na kosongi. Kolor nama reda-reda pengah he ada foto disopoi. Dang tohoi nang parsoduk bolokku. Unang sai marga busi ho. Molo soporsea ho bola ma adorakon. Ida maholan guar mudo tarsurat di si inang siadopan. Tuho do asa hubola pake aha do bolaon. Kampak do manang pisok paragat. Molo hubola adorami mate doho. Unang sai kangkung gejer nimu asa haru tartipu au. Gombalami dang relevan di zaman sonario bay. Aha dope doho nomuna mau. Nah, Saya dibantah dope nang penga godang bukti. Ngapogos si tak alai tarhona dope ho selingkuh. hah? Ah.